Дорооболорун! Бүгүн саха чулуу уола Максим Киров Самосов төрөөбүтэ 120 сылын туолар. Кини Хатырык нэһилиэгэр Аччыгый эргэ төрөөбүтэ. Миэхэ биллэринэн, кини революционер, бассабыык, интернационалист быһыытынан биллэр. Бэһис армияҕа кыттан Колчак Колчагы өлтүрүтүспүтэ уонна ол кэнниттэн Сибииргэ сэбиэскэй былааҕы уонна комсомолу тэрийсибитэ. Олох эдэр сылдьан Владимир Ильич Ленин кистэлэҥ сорудаҕын өстөөх тылыгар иһиллэн толорбута. Кини билигин биһиэхэ Саха сиригэр үтүөтэ диэн буолар автономияны тэрийиигэ, ситиигэ. Платон Ойуунскай өссө этэн турар 1917 сыллаахха Аммосов устудьуоннардаҕына биһиги бэйэбит бэйэбитин билинэр дойду буолуохпут диэн эппитибит. Ону чиҥэтэн Ойуунскай эмиэ эппитэ кэнники бу партийнай уоргаҥҥа эмиэ аан бастаан Аммосов ити боппуруоһу туруорбута диэн чиҥэтэн үөргэппитэ. Ону ситиһэн кэнники дьэ элбэх үлэни көрсүбүтэ. Аммосов туохха 1921 сыллаахха Москва баран Бэйэтэ СК-ҕа ыллыбыта уонна Верховнай Советка ВЦИК аатынар этэ уонна наркомнаска ыһыллан улаханнык кэпсэтэн ити боппуруоһу сөптөөҕүнэн ааҕылларын ситиспитэ. Ол иһиллэн ити 1921 сыллаахха саас народнай комиссар Сталин Амосовка бэйэтигэр сорудах биэрэн турар. Дойдугар бараҥҥын бу дьонуҥ мунньахтарын тэрий уонна бэрэстэбиитэллэр сиэстэрин тэрийэҥҥин кинилэр санааларын билэҥҥин ол докуменын аҕал диэн бэйэтэ сорудахтаан дойдутугар ыыппыта. Онтон буоллаҕына кини Амосов итэҕэһинэ ЦК-ҕа уруйбут этэ. Онтуота Ярославскай биһи билэр киһибит СК секретарынан олорор эбит, туохха политбюроҕа көрөргө диэн илии баттаабыт. Ол иһин бу ыам ыйын 26 күнүгэр политбюро көрөннөр эмиэ Саха сиригэр автономия буолуохтаах эбит диэн уураахтаарылар. Онон Аммосов бастакы Москва ыҥырыыта үчүгэй түмүгэ диэн үчүгэй буолар, үрдүкү органнар автономияны утарбаттар эбит, наоборот сөбүлээннэр документын хомуйун диэн эппиттэр. Дьэ ол иһин дойдулары кэлэн баран дьэ Ойуунскай Ойуунскайы холбоон кытыннаран Бараховы, Аржаковы кылбаан дьэ документ мону хомуйаллар. Саамай ити автономия тэриллиитигэр элбэх документ эрэйэллэр эбит. Ону хомуйан бараннар дьэ мунньахтаан съезд тэрийэннэр уопсай протокол оҥороннор итаҕына Ойуунскай УП-ревком председателинэн ананар. Уонна кини леваттаан элбэх документ дьэ хомуллан Амосовы туохха ыыталлар Москваҕа боломуочунай оҥостон бу докуменнары көрдөрөҥҥүн үрдүк органнарга автономияны ситиһэҕин диэн. Дьэ манна баран иһэн дьэ үчүгэйдик өйдөөн истиҥ эрэ Сибииргэ Омскай куоракка Сибири уонна Сибревком баар эбит. Ити билиҥҥитэ биһиэхэ Хабаровскайга баар тэрилтэ курдук. Онно иһиллэн дакылааттыыр. Ол дакылаатыгар уонна бу Сибири уонна Сибревком дьонноро утараннар бу саха сиригэр автономия буолуохтаах буряттардан калмыктардан ордуга оһох норуоттаргыт пока уолаһын хаалын диэн уураахтаараллар. Аны туран бу дьоммут өссө тугуналлар диэн Амосов соҕуруу Москва баран иһэрин билэннэр өссө уруттааннар Москва тиийэннэр наркомнаас уураҕын таһааттараллар. Бу саха эрэ автономия буолуохтаах, область эрэ буолуохтаах диэн. Ону Москваҕа тиийэн баран Амосов дьэ билэн улаханнык хомойбута биллэрбитэ. Инэн хайдах да гынар кыаҕа суох, төттөрү барар инник уурааны барар сатаммат. Ол иһин дьэ ыксаан Сталиҥҥа көрдөөн приемҥа киирэр. Сталиҥҥа тиийэн дьэ кэпсиир, эн былырыын миигин дьэ дойдубар командировкалаабытын, задание бэриҥҥин дьэ мунньах буолан ыыттыбыт, протокол буолан оҥордубут. Саха эрин дьон норуоттара бука бары автономияны сөбүлүүллэр, интеллигенция эмиэ уонна партийнай орган эмиэ сөбүлүүр буолан дьэ бу документ буолан аҕаллым инньэ диэн дьэ диэн кэпсиир. Ону Сталин дьэ истэн баран дьэ бэйэтин солбуйааччылар Карклин диэн киһиэхэ суруйар. Бу автономия боппуруоһун Көрөн, көннөрөн, саҕарар автомобиль биэрэр туһунан уураахта таһаар диэн. Аҕыйах хонон баран ол солбуйааччы Карклин киһи автономия туһунан уураах таһааттарар. Дьону туран бу кэмҥэ Ленин билэр, Аммосов кэлэллэр иһиллэрин уонна ити вопрос бюро көрүллүөхтээх быһыылаах эбит. Ону бэйэтэ ыҥыран ылан дьэ приемнаан дьэ кэпсэтэллэр. Ол кэпсэтэн баран төлөпүөнүнэн уже Москваҕа төлөпүөннүүр Леонид кэмҥэ ыаллан ыалдьаллар кэмҥэ онон билигин Горкаҕа олорор этэ. Дьэ бу сахаларга автономия оппуруон биэрэргэ туох уураахта таһарын мин бэйэм илии туох за диэн куоластыыбын диир төлөпүөнүнэн. Ити эрэ күн политбюро уурааҕа тахсар сахалар саха сиригэр автономия биэрэр туһунан. Уонна иккис ураҕынан барар Верховный Советка СИК аатындара. Бу боппуруоһу көрөҥҥүт баарын диэн. Оны ити үрдүкү орган этиитэ сокуон буоллаҕа диэн. Дефициккэ тиийэн дьэ туохтууллар вопрос киирбитэр этэллэр дьэ бу наркомнас бу документ ылыҥҥыт бэрэбиэркэлээн экспертиза урдук буоллаҕа дии. Төһө сөптөөҕүн сыатын бөркөлөн баран ол комиссиянан манна биһиэхэ алын диэн буолар. Дьэтиннэ ити комиссияда Амосов киирэр. Уонна биһи уолаттарбыт эмиэ бааллара Новгородов, Ленгивич диэн ити уонна Колесов диэннэр бааллар. Олор көмөлөрүнэн дьэ докуменнары хомуйан дьэ комиссиянан тэрийэн Кальдияга көрдөрөллөр. Бу Сталин бэрэссэдэллээх коллега бу комиссия тугун сөбүлүүр, ону бигэргэтэр уонна дьэ туохха ыытар, ПСИК-ка ыытар утверждениеҕэ. Аны ПСИК-пит буолан көрөн баран дьэ бэйэтигэр туохтаах эбит административнай орган диэн отделлаах эбит. Ол орган боппуруоһу көрөргө үчүгэйдик кичэйэн көрөн баран дьэ киллэриэхтээх. Дьэ бу, бу манна эмиэ Амосов киирэр. ВСИК чилиэнэ быһыытынан. Дьэ окончательно дьэ ол документ дьэ көрүллэн редакциянан барыта бэлэм буолан дьэ ВСИК-ка киирэр. Дьэ оччоҕуна дьэ ол кэнниттэн дьэ 1920 кыаллаахха муус устар 20 эттигинэр күүтүүлээх уураахпыт тахсар. Саха иригэр автономияны тэрийэр туһунан диэн. Онтон биһи бу быраанньыгы ити күн ылабыт. Онон Максим Киров Амосов үтүөтэн нөтөр. Отаты Амосовтаах, Бараховтаах, Рыжаковтар диэн үрдэ үчүн активный үлэни ыппыттара. Омуопка көмөлөһөр курдук туох баар докумуону барытын бэйэлэрэ уһуруйан проегы көннөрөн мунньахха утверди гынан туох баар документ барыта Ойуунскай диэ баттаанымабыта ревком председатель быһыынан онон Ойуунскай аатара эмиэ ааттанара эмиэ сөп баһырлаах киһи быһыытынан ол да иһин ким Биһи бастакы президеммит Николаев Михаил Ефимович этэн турар, бу Саха сирин государственнай баһаарыга соҕотох Амосов оруоллаах диэн. Ити сөп даҕаны. Баһыыбаларын.